pociąg, bo sobie źle nastawiłam budzik, nastawiłam sobie na jutro zamiast na dzisiaj. Ale jadę. Mam nadzieję, że niedługo dotrę. Bardzo ładna stacja, chyba wam przyszłam przed chwilą migawki. Tam był dworzec Harry Pottera i w ogóle słodko. Dobra. Także jedziemy i zobaczymy się później. Kręcimy. A to ty się nagrywasz? No. Hello. Pomachaj. To musi być. Śmiać mi się chciało wtedy, to jak ci, że byłam w Londynie z Łukaszem w tym barze, tam byłaś wcześniej. Tak, ja tam byłam dzień wcześniej. Ja mówię, ale jaja. To już jest krowa. Zmieniałam w ustawieniach i wszystko mam szarość, zielone. Ojej. Tak ogólnie lubię zielony kolor. Balans bieli, wiem. No. A znasz się na ustawienia? No. Masz. Nagrywam cię. Nagrywasz? Dobrze, nagrywaj. Nie ma problemu. Jesteśmy na pysznych burgerach, oby. Tu jest veggie, a tu jest z padliną, ale ja jadam mięso. Dostałam też prezenty mikołajkowe. Tak. I w ogóle jest fajnie. A, co ja robię? O, jakieś słabe światło. Cześć wam kochani, jesteśmy, ojejku winko, jesteśmy u psia. Cześć psie. I jesteśmy u wspaniałej Anny. Tak, najwspanialsze. Nie do kanału. Tak, jesteśmy w pokoju u Ani, nie wiem czy się zasłoniłam, nie zasłoniłam się. Bawimy się makijażem, mam całe ręce brudne. Tak, macamy co mamy do tego. Macamy, kradnę kosmetyki od Ani i zapraszam oczywiście do siebie. Jesteśmy w cudnym... Nie tak, macam co tam. Kosmetyki. Bo tam na bogato. Na bogato, strasznie. Jesteśmy w pięknym Peterborough. Peter Dziura. Peter Dziura. Jak to woli, bardzo ładne miasteczko. Miasteczko. Miasto. Przy Londynie to miasteczko. Miasto. Ale jest ratusz. Jest ratusz, jest bardzo taka katedra, jak tam nie doszliśmy. Jest też Lombok, gdzie kupiłam ładne rzeczy. Tak. W ogóle zapraszamy do Anny i zapraszamy na kanał Ani, bo jest bardzo sympatyczną osobą i robi bardzo fajne recenzje oraz vlogi. Także bardziej ludzi działa kontrowersyjnie niż szablonowa. nie, tak naprawdę sympatyczna to jest najgorsza obelga. Tak, albo że jest miła. Jest miła. Bo jesteś to tak, że jest brzydka. Dokładnie, ale ktoś mi jeszcze sobie napisał w komentarzu, że jestem Milusia. Ojej. Dokładnie. Zablokuj. Zablokuj. Dokładnie. W każdym razie zapraszam do kanału na Ani, proszę tam skomentować, pozdrowić ode mnie. Zapraszam. I cóż, my będziemy dalej się maziać kosmetykami chyba, tak? Już kończymy, bo już wina brakuje. Mi nie brakuje czas jechać do domu, ale było cudownie. Cieszę się bardzo. Pa, pa. Cześć wam kochani, siedzę już w pociągu do Londynu, jest strasznie pusty, więc mogę jeszcze gadać. Wracam od Ani fokusowanej. Powiem wam, że dawno nie poznałam tak fajnej i miłej osoby. Lubię poznawać nowe osoby, ale tylko jeśli są fajne. A rzadko poznaję fajne osoby ostatnio, także naprawdę spoko. A czy nie zakładam, że Ania nie będzie fajna, ale okazała się jeszcze mniejsza niż myślałam, że będzie. Naprawdę. Mogłam zrobić szybkiego haula. Ania mi obdarowała 1000 rzeczy, ale też kupiłam na lumpie torebeczkę za 6 funtów. Jest fajna, tu jest skórzana i ma taki pasek z takiego sztorka. Kupiłam też jedwabną bluzkę za całe 12 funtów na lumpie. 12? 12, ale naprawdę jest fajna i jest z prawdziwego jedwabiu, pewnie ją będę przymierzać. Kupiłam jeszcze najpiękniejszą rzecz na świecie. Czyli portret Elvisa Presleya na lusterku. I będzie u mnie on wisiał. Dostałam jeszcze też parę rzeczy od Ani. Piankę z Ecolab, jakąś taką delikatną, ponoć fajną na dzień, będę testować. Dostałam również olejek tłoczony na zimno z malinek. Także Ania mówi, że używa tego prawie codziennie, nawet pod makijaż, że fajnie się wchłania i w ogóle, że teraz jest super, także jestem bardzo podekscytowana i chętnie przetestuję. Jeszcze wykradłam rzeczy, to paletka od Tani Bear, taka z takimi 4 kolorkami.
Ten jest taki dosyć ładny, wygląda jak Satin Toe, porównywałyśmy, był naprawdę podobny. I takie maciki, będę porównywać i będę robiła teściki, rzucę okiem. I coś mi tu jeszcze Anna dała na pewno, tylko nie umiem znaleźć teraz wszystkiego. Nielegalne tabletki, czyli maseczki. Idą ludzie, będą patrzeć, że nagrywam. Czekajcie, coś tu jeszcze dostałam od Ani. Balsam do mycia twarzy z Burt's Bees. Ponoć strasznie ją w twarz piekł, więc boję się, że mnie też będzie piekł, ale sprawdzę, bo jest jakiś z mentolem czy z czymś. Dajcie znać, czy używałyście, czy mam tego używać na buzie. Czy Ania mnie chce otruć. Ja może by mi twarz spiekła się chcieć. Coś tu jeszcze miałam w tej mojej torbie. Jeszcze podkład takiego kremu BB, czy próbka takiego kremu BB, którego ona zawsze używa z Miszki, jakaś taka firma śmieszna, nie wiem, coś takiego, nie wiem, czy coś tu jeszcze już mi się nie chce grzebać w torby, także to wszystko wkładam. Dojechałam. Jestem najbardziej zmęczona na świecie, ale było cudownie. Idę spać. Idę zmyć makijaż najpierw. Muszę zmyć makijaż, muszę wziąć kąpiel, muszę się ogarnąć. Także dzięki za oglądanie, dzięki, że byłyście z nami. Dzięki Aniu raz jeszcze za świetny dzień i do zobaczenia znowu. Na dziś to tyle. Czekam na Wasze lajki. Do zobaczenia znów w końcu 5 razy w tygodniu. Pa!